Au clafond, vous pouvez observer les trois couleurs naturelles de la grotte, le blanc et l'iocarbonate de calcium, le marron provient de l'oxyde de fer et le vert de gris de l'oxyde de cuivre. La sala è intitolata al cimitero delle fache. Sul soffitto si possono osservare i tre colori naturali della grotta. Il bianco è dovuto al carbonato di calcio,